Naʻa ku fakamoʻoni ki he ʻAfiona ʻeku hia, pea naʻe ʻikai te u fufū ʻeku angahala. Naʻa ku pehē, te u vete ki he ʻEiki ʻeku ngaahi talangataʻa, pea naʻa ke tāmateʻi ʻa e moʻua ʻo ʻeku angahala. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, naʻa ke pole ke fakangatahia. Ko e hala ia kuo mole, lava ʻe vetekina. Kae ʻai pē ke ka ʻanga, kae maʻu kotoa moʻou, kae hoko homau anga ko e koto faʻu foʻou. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi mo e malanga ʻo e pongipongi ni, ko hono 569 ʻo e himi. 569. Kātaki, te u lau atu pē e veesi ʻuluaki, pea mou hiva mai e veesi ua mo e veesi fakaʻosi. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa siʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ki he kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo taʻengata, ʻa e ʻAfiona ko ho mafi ʻoku taʻefakalaua pea ʻoku tatae ia he ʻatamai ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻI Tonga, ʻoku kei ʻāvea pē ʻi he fakaofo ʻa e pā ʻa e moʻunga afi, pea fuhi ai e funga ʻo e fonua ʻi he efu. Pea hake mo e peau kula ʻo fakatumutumu ai ʻa māmani, ʻi he kei hao ʻa e kiʻi fonua ʻoku ʻilo pē ko e foʻi piliote ʻi he tuʻu e mape. Pea ʻoku lolotonga ʻahia he mahaki fakaʻauha ʻoku tofia ai ʻa māmani mo homau kiʻi fonua ni. Pea ʻoku fakatupu fifili mo tailiili ki he tokolahi. Ka ko e mafi ia ʻo e ʻAfiona. ʻIo, ka ko hoʻo mafi ʻoku mau kei piki ai, he ʻoku ke tokangaekina ʻa e faingataʻaʻia. ʻOku ke fakamonūʻia ʻa e fakatomala, pea ʻoku tāpuakiʻi ʻa e tui mo falala ki he ʻAfiona. ʻIo, ko hoʻo fakamatala ai pē ia, ko e ʻOtua fai meesi, kae tuai ki he houhau mo e fai tautea. Pea ʻoku mau ongoʻi ʻemau faʻa fungi mo ʻemau siokita, ʻo mau faʻa hiki mei he ʻAfiona mo hoʻo ʻofa. Kuo mau fai angahala ki he langi, kae tau tonu ki he ʻAfiona. Pea ʻoku ʻikai ke mau kei taau ke lau ko e ngaahi foha mo e ʻofefine ʻa hoʻo ʻAfio. Kae mālō mo e Kōviti-19, pea mo e peau kula, ke ne toe fakafoki kimautolu ki hoʻo ʻofa. ʻIo, ke mau fakatomala ʻo foki atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau kole atu, ʻe ʻOtua, fakamolemole ʻo kapau kuo mau hiki mei he falala kiate koe. Fakamolemole ʻo kapau kuo mau lāunga mo hanu he tūkunga kuo mau ʻi ai. Ka ke ʻaloʻofa kiate kimautolu ʻo fakamolemole ʻo kapau kuo mau hia mo angahala ki he ʻAfiona. Mau ʻiloʻi ʻa e ʻikai ke mau feʻunga mo e pulupulu fungani, kae ʻumaʻā ʻa e pulu tali ʻeiki. Kae fakafetaʻi koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ia ʻoku mau taau mo feʻunga ai mo hoʻo ʻofa ni. Fakafetaʻi ʻoku kei fakataulama pē hoʻo folofola, ko e maama ki homau hala mo e tūhulu ki homau laka. Mau kei fakafetaʻi atu ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Kei lākoifie pē ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Kei laumālie pē ʻa Taʻahine Princess Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo e houʻeiki e fonua. Fakafetaʻi kei laumālie pē ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, ʻa e ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku mo e kau minisitā ʻo e Kapineti, ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi mo haʻa taki lotu, he tala ʻOtua mo folofola ke fafanga mo tauhia hoʻo kakai. Ko e fakatupu ʻa e ʻAfiona ke mau kei fakatomala ʻo piki e tui, ko e ʻAfiona homau maluʻanga. ʻIo, ʻa e Sekelitali Lahi pehē ki he ongo palesiteni mālōlō mo haʻa faifekau ʻi he talaki ʻo e ongoongolelei ke mau kei fakatomala ʻo tafoki kiate koe. Mau fakamālō atu hoʻo tuku ke mau foua mai ʻa e hala ni ʻi he moʻui kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu, pea ke mau ʻilo ʻa e lelei mei he kovi, ʻa e moʻui mei he mate. Pea ke mau tauhi ʻa e tuʻutuʻuni ko e fai hoʻo finangalo, pea ke mau talangofua ki hoʻo fekau, he naʻa ke talaʻofa ʻi ho ʻAlo ke pekia ka mau moʻui, ʻo toetuʻu, ko e fakafoʻou, ko e meʻa ʻi heʻemau maʻu ia, ʻo mau fakaʻaʻau ai ki muʻa ʻi he ʻofa kumi mai ʻa hoʻo ʻAfio. Pea mau lākai ai hoʻo ngaahi kelesi ʻo ʻinasi hoʻo tāpuaki. ʻOku mau hūfia atu ʻa e fonua ʻi he faingataʻa ʻo e penitēmiki Kōviti-19, ke fai ai pē homau tauhi mo e tokoni ki he kau faingataʻaʻia fakasino, pehē ki he faingataʻaʻia fakaeloto ʻi he puputuʻu mo tailiili, ʻa e faingataʻaʻia fakamolale, ke vete ange ʻe he ʻAfiona mo fakatauʻatāina mei honau ngaahi mafasiaʻanga. ʻIkai ngalo he lotu ni ʻa e siʻi kau laine muʻa kotoa pē, mo e līʻoa kuo nau fai koeʻuhi ko e malu ʻa e fonua. Ke tāpuakiʻi ʻe he ʻAfiona kimautolu mo honau ngaahi fāmili. Mau hūfia atu e Tuʻi ʻo Tonga mo hono kakai. Tāpuaki mai ʻa e Palēmia mo hono Kapineti ʻi he ngaahi faituʻutuʻuni maʻa e fonua. Kehe pē ʻe ʻOtua, ke ʻoua naʻa mole ʻa e akonaki ʻa e folofola, pea ki he ngaahi loto fale ʻo e Uēsiliana kotoa, mo e toenga ʻo e kakai ʻo Tonga. Mau hapai hake ki ho ʻaofinima malu ʻo fakapulupulu kimautolu. Telia e fili mo e ʻahiʻahi ʻoku tūtakai, ke ʻoua naʻa mole meiate kimautolu ʻa e ʻiloʻi ʻo e ʻAfiona mo hoʻo ʻofa mai kiate kimautolu. Mau hapai hake hoʻo tamaioʻeiki, ʻio ʻa e Sekelitali Lahi mo e teu kuo fai maʻa homau ngaahi laumālie. Ke hifo ho māʻoniʻoni ʻo lotoloto ʻiate ia, kae tuku ke fakafonu ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu ʻi he matavai moʻui. Mau foaki atu ʻemau moʻui ke tali hoʻo kumi mai maʻa homau ngaahi loto ni, ʻo faʻo fale ai ka mau hao he ʻotu faingataʻa ni. Mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e malanga he pongipongi ni, toʻo ia pea mei he 32 ʻo e ngaahi Saame, Saame 32, te u kamata lau pea mei he veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Ko e meʻa ʻa Tēvita. Monūʻia ka ko e tokotaha kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, kuo ʻufiʻufi ʻene faihala. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ʻikai lauhia ki ai ʻe Sihova, pea ʻi hono laumālie ʻoku ʻikai ha kākā. Lolotonga ʻeku fakalongo pē, ko hoku ngaahi hui naʻe ʻaufoe, pea ʻosi ʻa e ʻaho mo ʻeku toe. He ko e ʻaho mo e pō naʻe mamafa mai ho nima, naʻa ku maha huʻa hangē ha meʻa ʻi he laʻalaʻā. Naʻa ku fakamoʻoni ki he ʻAfiona ʻeku hia, pea naʻe ʻikai te u fufū ʻeku angahala. Naʻa ku pehē, te u vete ki he ʻEiki ʻeku ngaahi talangataʻa, pea naʻa ke tāmateʻi ʻa e moʻua ʻo ʻeku angahala. Ko ia ai, ko e kau lotu fua pē te nau hū ki he ʻAfiona ha taimi taʻimālie. Tala atu, ka fā ʻa ni vai kāfakafa, ʻe ʻikai tataea kiate ia. Ko koe hoku toitoiʻanga, te ke lehilehiʻi au mei he ʻefihia. Te ke tuku ke ongo mai takatakai ʻa e mavava fakahaofi. Te u akonakiʻi koe mo hulu ki he hala te ke foua. Te u faleʻi koe ʻaki ʻeku hila. ʻOua te ke hangē ko e hoosi pe miuli ʻoku ʻikai hanau ʻatamai, ʻoku teu ʻaki ʻa e piti mo e noʻo ke puke, naʻa ʻikai fie ofi kia koe. ʻOku lahi ʻa e ngaahi mamahi ongo ʻe hoko ki he talangataʻa, ka ko ia ʻoku falala ki he ʻEiki, ʻe kāpui ia ʻe he ʻofa. Mou fiefia ʻi he ʻEiki, ʻa e kau māʻoniʻoni, pea hakahaka. ʻIo, mou mavava kotoa, ʻa e kau loto totonua. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa e malanga ʻo e ʻaho ni, Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke, vahe 15, veesi 1 ki he 3, hiki mei ai ki he 11 ki he 32. Pea naʻe toutou feʻunuʻi atu ʻa e kau pōpilikane kotoa pē mo e kau angahala ke fanongo kiate ia. Pea femuhumuhuʻi ai ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe foki, ʻo nau pehē, Ko e siana ni ʻoku ne tali ʻa e kau angahala, mo ne keinanga mo kinautolu. Pea naʻa ne lea ʻaki ʻa e fakatātā ni kiate kinautolu ʻo pehē, Tokua naʻe ʻi ai ha tangata mo hono ongo foha ʻe toko ua. Pea pehē ʻe he tehina ki heʻene ʻeiki, ʻAlā tamai, vaheʻi mai muʻa hoku ʻinasi ʻi he koloa. Pea ne tufa kiate kinaua, ʻio, mo e meʻa kotoa naʻe tauhi ʻaki siʻene moʻui. Pea hili ʻa e ngaahi ʻaho, naʻe ʻikai loko lahi ʻa e tānaki ʻe he tehina ʻene meʻa kotoa, ʻo ne hiki ki ha fonua mamaʻo. Pea ʻi he potu ko ia, naʻa ne toloveka ʻaki ʻene koloa ʻi heʻene moʻui fakalusa. Pea ʻi he faifai pea ʻosi atu ʻene meʻa kotoa, ʻiloange naʻe hongevale ʻa e fonua ko ia. Pea naʻa mo ia, naʻa ne kamata masiva meʻakai. Pea ne ʻalu ʻo musu ia ki ha tokotaha, ko e tangata totonu ʻo e fonua ko ia. Pea ne fekau ia ke ʻalu ki heʻene ngoueʻanga ʻo tauhi ʻene fanga puaka. Pea ne moʻu fakaʻamua ki ha ngaahi foʻi pīni naʻe kai ʻe he fanga puaka ke ne mānava ʻaki, he naʻe ʻikai ke ʻange ʻe ha taha haʻane meʻa. Pea faifai pea foki mai hono loto, pea ne pehē, ʻE taʻinga ʻa e kau ngāue totongi ʻa ʻete ʻeiki, ʻoku fokotuʻu ʻenau toenga kai, ka ko kita ʻoku te mate heni ʻi he honge. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, pea u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. Ka ke fai kiate au ʻo hangē ko ha taha ʻi hoʻo kau ngāue totongi. Pea ne tuʻu pē ʻo ʻalu ki heʻene ʻeiki. Pea ʻi heʻene kei mamaʻo, naʻe sio ki ai heʻene ʻeiki, pea langa hono fatu ʻi he ʻofa, ʻo ne lele ʻo tāupe ʻi he uʻa ʻo e tama, ʻo ne ʻuma lolomi kiate ia. Pea lea ange ʻe he tama, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. Ka ka pehē ʻe he tangataʻeiki ki heʻene kau tamaioʻeiki, Fai vave, toʻo mei he puha ha pulupulu ʻa e fungani, pea ʻai kiate ia. Pea ʻange ha mama maʻa hono nima, mo ha sū maʻa hono vaʻe. Pea ʻomi ʻa e kiʻi pulu, ʻa e pulu vakai ʻeiki, tāmateʻi ia, pea tau kai mo fakafiefia. He ko eni siʻoku foha naʻe mate, pea kuo toe moʻui. Naʻe mole, pea kuo ʻiloa. Pea nau kamata fiefia. Pea lolotonga ia, naʻe ʻi he ngoue ʻa hono foha lahi. Pea ʻi he faifai ʻo ne foki, ʻo ne ofi ki he ʻapi, tā naʻe ongo mai ha tānafa mo e meʻe. Pea ne ui ange ha taha ʻo e kau tama, ʻo ne fehuʻi pe ko e hā fua ʻa e meʻa ko ia. Pea ne tali, Kuo haʻu ho tehina, pea kuo tāmateʻi ʻe hoʻo ʻeiki ʻa e kiʻi pulu, ʻa e pulu vakai ʻeiki, koeʻuhi ko ʻene toe maʻu moʻui ia. Pea ʻita ai, ʻo ʻikai fie hū ki fale. Pea ʻalu ki tuʻa ʻene ʻeiki, ʻo kole kiate ia. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē ki heʻene ʻeiki, ʻA, kuo fitu taʻu mo ʻeku ngāue kiate koe ʻo hangē ha pōpula. ʻIo, ʻanefē ʻeku liʻaki haʻo fekau ʻe taha, kae ʻanefē haʻo tuku mai, ʻio, ha kiʻi kosi ke u fakafiefia ʻaki hoku ngaahi kaumeʻa. Ka ʻi he haʻu leva ho foha ko ena, ʻa ia kuo ne kai ʻo ʻosi ʻa e meʻa naʻe tauhi ʻaki ʻa hoʻo moʻui ʻi heʻene fafanga ʻa e kau feʻauaki, pea ke tāmateʻi maʻana ʻa e pulu vakai ʻeiki. Pea tali ʻe ia ki ai, Ngaʻata, ko e meʻa kiate koe, ʻoku ke ʻiate au maʻu pē, pea ko ʻeku meʻa kotoa ko hoʻo meʻa. Ka naʻe taau pē foki ke tau fakafiefia mo nēkeneka, He ko siʻo tehina ena naʻe mate, pea kuo moʻui, naʻe mole, pea kuo ʻiloa. ʻĒmeni. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke fai atu ha kiʻi poupou maʻa ʻetau fānau pea mo e toʻutupu. Fānau, ʻoku ʻi ai ʻetau ongo kiʻi lea fehangahangai, ko e monū pea mo e mala. ʻOku hangē kinaua ha ongo kiʻi motu. ʻOku ʻi toʻohema ʻa e taha, pea ʻi toʻomataʻu ʻa e taha, pea ʻoku hoko kinaua ʻe ha kiʻi hala fakakavakava. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi monū, ʻoku mātuʻaki fehangahangai ʻaupito ia pea mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi mala. Sai, ko kitaua eni ʻi he loto hala fakakavakava. Kapau te ta fononga ki toʻohema, te ta tau ai kitaua ki he kiʻi motu ko Mala. Te tau pehē leva, ʻoku ta tō ki mala. Kapau te ta fononga ki toʻomataʻu, te ta tau ai kitaua ki he kiʻi motu ko Monū, pea ʻoku tau pehē leva, ʻoku ta tau ki monū. Sai, ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo ʻi mala, ʻoku nau ʻinasi kinautolu ʻi he ngaahi meʻa ʻo e motu ko ia. Ko e tuʻutāmaki, mo e mamahi, pea ʻoku ui kinautolu ko e kakai malaʻia. Ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo ʻi monū, ʻoku nau ʻinasi kinautolu ʻi he ngaahi koloa ʻo monū. Ko e fiefia, mo e tauʻatāina, pea ʻoku ui kinautolu ko e kakai monūʻia. Fānau, ko e hā leva e meʻa ke tau fai? Te tau feinga he vave taha ke hola ʻo mavahe mei mala. Te tau hola ki fē? ʻOku ua pē foki. Ko ʻetau hola pē ko ē mei mala, ko ʻetau fononga ia ki monū. Kau tala atu ai pē fānau, ko mala ko e motu ia ʻo Sētane. Ko monū ko e motu ia ʻo Sīsū. Ko ʻetau mavahe pē mei mala, ko ʻetau liʻaki ia ʻa e malaʻia. Ka tau fononga kitautolu ki monū, pea te tau ʻinasi ai ʻi he monūʻia. Fānau, ko e tafoki ko ē ʻo mavahe mei mala, kae hanga ʻo fononga ki monū, ʻoku ʻiloa ia ʻi he lotu fakakalisitiane ko e fakatomala. Kapau te tau ʻeke ange kia Sīsū, Sīsū, ko e hā e meʻa te ke fiefia ai? Lahi pē ngaahi meʻa ʻoku fiefia ai ʻa Sīsū. Fānau, ko e talangofua, ko e faitotonu, ko e lea moʻoni, mo e ngaahi ngāue lelei kotoa pē. Ka mou ʻilo ko e fānau, te ne tala mai, fānau, ʻoku ou fiefia ʻaupito au ʻi hoʻo tuʻu hake ʻo mavahe mei mala. He ko hoʻo mavahe mei mala, te ke hao ai mei he malaʻia, ka te ke fononga atu ʻo ʻinasi ʻi he monūʻia. ʻĒmeni. Ko e folofola himi hono ua ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongí ni, hono 527 e folofola himi, 527. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, kātaki ka mou hiva hokohoko mai ʻi he veesi ua pea mo e veesi fakaʻosi. Siʻi ngaahi laumālie tafoki muʻa, haʻu ki he tēpile ʻo e ʻOtua. Ko homou fiekaia kuo hākilangina na, sio he Tamai ia ʻo manatua. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga, ʻi he houa malanga ʻa e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tapu mo Haʻa Moheofo ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, mo Kuini Nanasipauʻu, mo e Taloni ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, pea mo Haʻa Maʻafu. Tapu mo Pilinisi Kānivalu Fotofili, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu pea mo e Sea ʻo e kau taki lotu, kae ʻumaʻā e kau taki lotu ʻo e fonua. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, pea mo e kau faifekau kotoa pē. Fakatapu atu ki he ngaahi lotofale kotoa pē, mo e ngaahi fāmili ʻo e Siasi, pea mo e kakai kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e polokalama malanga ʻo e Sāpate. Pea ke u talangata muʻa ai, kau fakafofonga atu ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa mo e kiʻi tuʻunga finemātuʻa fai fatongia ʻo e ʻaho ni, pea mei he ʻōfisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Nukuʻalofa. ʻA ʻemau fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki he ouau malanga ʻo e Sāpate ni. Ko e veesi ʻe fai mei ai ha fakahohaʻa malanga ʻo e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā pē ia pea mei he lēsoni naʻe lau pea mei he Kosipeli. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke, ko hono 15 ʻo e vahe, 18 ʻo e veesi, pea ko e konga kimuʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni: Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku Tamai. Kaveinga, ko e hā e meʻa ʻoku tuai ai? Ko e tamai ʻoku ʻofa pē ia he fānau ʻo tatau ai pē. Faingamālie mo e faingatāmaki, lelei mo e kovi, tonuhia mo e halaia, ʻoku ʻofa pē tamai. Ko ʻene fakaʻamu, ke maʻu ʻa ia kuo mole, pea ke ʻoua naʻa mole ʻa ia ʻoku maʻu. Ko e fakahohaʻa malanga ʻo e Sāpate ni ʻe fakatefito ki he fakakaukau ʻo e fakatomala. ʻI he meimei taʻu ʻe 20 nai kuo hili, naʻe ʻi ai e kaveinga fakakonifelenisi ʻa e Siasi ke uki ʻa e fakatomala. Ko e taha ʻo hono ngaahi houa maʻu meʻatokoni, naʻa ku nofo fakataha mo e taha ʻo e kau faifekau matuʻotuʻa ange ʻo e ʻaho ko ia. Pea naʻe fai mai ʻa e lea ʻo e houʻeiki ʻi he fakamāʻopoʻopo ki he kaveinga ʻo e fakatomala. Pea pehē mai e tangataʻeiki kiate au, meʻa ni ʻoku fuʻu kei pēpē pē hotau siasi. Pea ne tokangaʻi mai ʻoku ou fakaongo atu ki heʻene fakatalanoa, pea ne pehē mai, ko e fakatomala ko e holoholoʻanga pē ia. Kuo ʻosi totonu ke tangata ʻa e siasi ʻi Tonga ni. Fai mo tau hū ki loto fale, kae ʻatā e matapā, pea ʻi heʻetau hū ki loto, te tau tupu ai ʻi hono ngaahi kelesi. Ko e talanoa pē mei he Kosipeli ʻo e ʻaho ni, ko Sīsū mo e kau ākonga, pea naʻe ʻunuʻunu mai kiate ia e kau pōpilikane mo e kau angahala ke fakafanongo kiate ia. Ka ka femuhumuhuʻi e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ʻo nau pehē, ko e tangata ni ʻoku kaumeʻa mo keinanga mo e kau angahala. Ko e faiako tuʻukimuʻa ʻa Sīsū. ʻI he taimi tatau, ʻoku fehangahangai ia mo e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ko e kau faiako mo kinautolu ʻo e lao mo e tohi palōfita. Ko ʻenau fetaulaki ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi palopalema. Ki he kau Fālesi mo e sikalaipe, ko e palopalema ko Sīsū. ʻOku ʻikai ke ne ʻilo ʻa e feituʻu totonu ke ʻi ai mo e meʻa ke ne fai. He kapau ko e māʻoniʻoni ia mei he ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku kaumeʻa ai mo keinanga ai mo e kau angahala? Kia Sīsū, ko e palopalema ia ko eni, ne teʻeki mahino ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe ʻa e matapā ke nau hū mai ai ki he loto fale ʻo e ʻEiki. Pea mo e meʻa ʻoku hōifua mo fiefia ai ʻa e ʻOtua. Pea ko e fekau ia ʻo e fakatomala. Ko e talanoa foki ʻo e Kosipeli ʻi he ʻaho ni, ko hono moʻoni, ko e talanoa ko ē ki he mole, ki he mole mo e maʻu. Ko e Luke vahe 15. ʻOku ʻi ai e foʻi talanoa ia ʻe tolu ʻi he kaveinga ko eni. Neongo ko e taha pē foki eni ia naʻe lau mai pē mei he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ka ʻi he talanoa ko eni ʻe tolu, ʻoku nau hūfanga taha pē ke fakamatalaʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku keinanga ai ʻa Sīsū mo e kau angahala, mo e kau popilikane. He ko e mole, pea kumi, pea maʻu, ʻi he fakatomala, pea ʻoku kātoanga fiefia ai ʻa langi. ʻOku ou lave nounou pē muʻa. Ko e mole ʻuluaki, ko e sipi hē. Ko e mole ko eni, ko e mole ia ʻi tuʻa. He naʻe ʻi ai pē hako ʻo ʻEpalahame ʻi tuʻa Siutea, ko Samēlia, pea mo Kāleli. Pea naʻe ʻalu pē tauhi ia ʻo kumi pē, kumi pē ʻo maʻu, ʻio, he ko ʻene sipi. Pea fiefia ʻa e ʻEiki ʻi heʻene maʻu, pea tala kātoanga ai. Ko e mole hono ua, ko e talanoa paʻanga ia, ko e mole pē ia ʻi fale. He ko e kau popilikane, naʻa nau tānaki paʻanga pē ʻi Siutea, ka maʻa e puleʻanga Loma. Ka naʻe ʻikai tuku ha ivi ʻo e fefine ʻi heʻene tafi, mo ʻene hakule, mo ʻene kumi, he ko ʻene koloa. Pea ʻi heʻene maʻu, naʻa ne fiefia, fiefia ʻa e ʻEiki ʻo tala kātoanga. Ko e mole eni hono tolu, talanoa ki ai hotau folofola he ʻaho ni. Ko e mole ʻa e foha mei he loto fale ʻo e fāmili. Talaange he foha siʻi, ʻAnga Tamai, vaheʻi mai muʻa hoku ʻinasi ʻi he koloa. Pea naʻe fai, ʻikai fuoloa mei ai, kuo mavahe ia mei ʻapi. Naʻa ne fononga atu ke kumi ʻa e fiefia ʻo māmani, pea ke fakatōliʻa ʻa e ngaahi holi ʻo e loto mo e kakano. Talamai naʻe ʻikai fuoloa kuo mole kotoa. ʻAuha e paʻanga, mole mo e ngaahi ʻofaʻanga, pea ʻikai ha ʻamanakiʻanga. Hono ikuʻanga naʻe ʻalu ʻo kole ngāue, pea ko e ngāue naʻe maʻu, ko e tauhi puaka, hūfanga he fakatapu. Ko e ngāue taupotu taha ia ki lalo ki ha Siu. He ko e ofi ki ha puaka, ko e manu taʻemaʻa ʻi he lao faka-Siu. Pea ko e lolotonga ʻo e ʻi he takele ʻo e teleʻa ʻo e puputuʻu mo e faingataʻaʻia ʻa e foha ko eni, fakahū mai ʻe Sīsū ʻa e fakakaukau ʻo e fakatomala, ko e tumutumu ia ʻo e talanoa. Tohi ʻe Luke. Pea faifai, pea foki mai hono loto, pea ne pehē, ʻE taʻinga ʻa e kau ngāue totongi ʻa ʻete ʻeiki, ʻoku fokotuʻu ʻenau toenga kai, ka ko kita, ʻoku te mate heni ʻi he honge. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, pea u pehē kiate ia, ʻAlā Tamai, kuo u fai angahala ki he langi kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. Ka ke fai kiate au ʻo hangē ko ha taha ʻi hoʻo kau ngāue totongi. Pea ne tuʻu leva ʻo ʻalu ki heʻene ʻeiki. Kāinga, ko e fakatomala ia. Ko e lea fakatomala ʻi he Fuakava Motuʻa, pea mei he motuʻaʻi lea Hepelū, ʻoku ʻuhinga ia ko e tafoki fua ʻo foki. ʻI he Fuakava Foʻou, motuʻaʻi lea ko e Kalisi, ko e fakatomala ʻoku ʻuhinga ia ko e fai tuʻutuʻuni ke liliu ki ha meʻa foʻou. Pea ʻi he talanoa ʻo e foha maumau koloa, ʻoku fakatahaʻi ai ʻa e fakakaukau ko eni, pea mei he lea faka-Hepelū ʻo e Fuakava Motuʻa, pea mo e lea faka-Kalisi ʻo e Fuakava Foʻou. He ʻi he fakatomala ʻa e foha maumau koloa, naʻa ne fai tuʻutuʻuni ai ke liliu ʻene moʻui ki ha meʻa foʻou, pea ke tafoki fua ʻo foki ki ʻapi. Naʻa ku ʻalu pē ke fai hoku loto, pea ko hoku ikuʻanga eni, kuo u tō ki malaʻe. Ka kuo u fai ʻa e tuʻutuʻuni ko ē. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai. Te ke ʻalu ki hoʻo tamai, ʻa ē naʻa ke motuhi koe mei ai, Fēfē ho taʻokete? Fēfē kau tamaioʻeiki? ʻIkai foki ke ʻasi mai e faʻē ʻi he talanoa. Ki he foha maumau koloa, ʻio, te u foki pē ki heʻeku tamai, he ko ia pē naʻa ku fai hala ki ai. Saame ko ē ʻaho ni, monūʻia ka ko e tokotaha kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, kuo ʻufiʻufi ʻene faihala. ʻOku ʻikai lau hia ki ai ʻa Sihova, pea ʻi hono laumālie ʻoku ʻikai ha kākā. Fakatomala ia, he kuo tuʻu ia ke vete ʻene ngaahi angahala, pea tafoki ia mei mala, foki ki ʻapi. Ko e folofola pea mei he tohi Siosiua, kuo tūʻuta e fononga ki he fonua ʻo e talaʻofa pea uki ai kinautolu ke huʻihuʻi ʻa e teunga ʻo e toafa. Teunga ʻo e toutou afe pea mei he finangalo ʻo e ʻEiki. Ka nau ʻai ʻa e teunga ʻo e fonua, ko e hanga ki he ʻEiki ʻi he fakatomala mo e tui. Ko e folofola ko ē pea mei he ʻIpiseli, 2 Kolinitō vahe 5, ko e tuʻunga ia ʻoku fakafoki ki ai ʻe he Tamai ʻa ia kotoa pē ʻoku fakatomala ʻo foki ki he ʻEiki. Veesi 17, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho, ʻuē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Kaveinga malanga, ko e hā e meʻa ʻoku tuai ai? Kāinga, kapau ko e fakatomala ʻa e matapā ʻoku tau hū ai ki he loto fale ʻo e fakalakalaka ai, ʻo e tupulekina ʻa e moʻui hotau laumālie, ko e hā e meʻa ʻoku tau fakatuotuai ai ke hū? ʻOku tau mūnoa pē kitautolu he taimi lahi tokua ʻoku ʻikai haʻate hia ke te fakatomala mei ai. Naʻe ʻikai te u fakapō, naʻe ʻikai te u kaihaʻa, naʻe ʻikai te u tono ʻunoho, naʻe ʻikai te u fakamoʻoni loi pe manumanu ki ha meʻa ʻo e kaungāʻapi. Naʻe pehē pē fakakaukau ʻa e foha lahi, ʻoku ʻikai ha ʻuhinga ke fakatomala ai. Ka ʻoku hanga pē ia kiate ia. Hanga pē ia kiate ia, pea ko e ʻafungi lahi ia. Hanga kiate ia, sītuʻa ki he ʻEiki. Kau Fālesi, kau sikalaipe, ʻoku fiefia pea hōifua ʻa e ʻEiki ki he fakatomala ʻa e kau angahala. Ko ʻenau ʻilo ʻenau hala pea nau vete ʻo maʻu ʻa e fakamolemole, pea nau tui ki he ʻEiki ʻo maʻu ai honau huhuʻi, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku kātoanga ai ʻa langi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku keinanga ai ʻa e ʻEiki mo e kau angahala mo e kau pōpilikane. Palopalema ʻaupito ia kiate kitautolu siasi. Ko ʻetau fakakaukau, sai pē ʻetau lotu pē ʻo liliu ha meʻa, ʻo siʻaki ha meʻa ʻoku tau manako ai. Tau fiefia ange pē foki ke talanoa ʻi he tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fiefia pē ke talanoa ʻi he tali lotu mai ʻa e ʻEiki mo e ngaahi tāpuaki kuo fakakoloa ʻaki ʻetau moʻui. Hangē ʻoku ʻikai ke faʻa kau ʻa e fakatomala ia heʻetau talanoa. Pe te tau fakalaka fēfē ai pea mei he holoholoʻanga ke muʻaki siʻaki muʻa ʻe he angahala hono ʻalunga kovi, pea fakatomala ʻo tui ki he ʻEiki. ʻOku tatali hoʻo Tamai ke ʻuma hono foha, ke vave mai, he ʻoku ʻikai lava ha fakatomala mei faʻitoka. Kāinga, ko hotau faingamālie ki he fakatomala ʻi he lolotonga pē ʻetau kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku Tamai. Ko e hā e meʻa ʻoku tuai ai? ʻĒmeni. Kimuʻa pea tau hoko atu ki he himi tuku, ʻoku ou fie fakahoko atu muʻa ʻa e ngaahi kaveinga lotu ko eni ke tau hūfia. Siasi, tau hūfia muʻa ʻa e ngaahi kaveinga lotu ko eni ʻi he ʻaho ni, pea ke tau nofo ʻo fakalaulauloto ai. Ko e ʻuluaki, ke tau fakatokangaʻi muʻa, siasi, kae ʻumaʻā e kau Kalisitiane kotoa pē, pea naʻa mo e kakai kotoa pē ʻo e fonua, ʻa e fekau ʻo e fakatomala. ʻIo, tau lotu ʻo hūfia kitautolu, ke tau tafoki fua ʻo situʻa pea mei he mala, pea mo e ngaahi angahala ʻoku tau moʻua ngofua ai. Ka tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu tui, ke tau maʻu ʻene fakamoʻui. Kaveinga hono ua, ke tau lotu maʻa e fonua ʻi he faingataʻa ʻoku tau pulonga ai. Kōviti-19, mo ʻene maumau ʻoku hoko ki he moʻui ʻa māmani, ʻi he lotu, ako, ʻekonōmika, mo e ngaahi fakalakalaka kehekehe ʻo e nofo. Tau nofo ʻi he ʻaho ni, ʻoku kūmoa kitautolu ʻe he faingataʻa ko eni. Ka tau lotu ʻo kole ki he ʻEiki ke tokoni mai. ʻA e founga ke fakalaka kitautolu mei he faingataʻa. Ko e kaveinga hono tolu, fakaʻosi, tau hūfia muʻa ʻa e kau tukuhāusia kotoa pē ʻo e nofo ʻi māmani. Tautautefito ki he kakai ʻoku nau faingataʻaʻia ʻi he tau lolotonga hoko ʻi ʻIulope. Tau lotu ke hoko mai e maama fakaʻotua, ʻo ne hulungia ʻa e ngaahi loto poʻulia. Pea ke fakatomala ʻa e tangata ʻo liʻaki hono ʻalunga kovi, kae hanga atu ki he ʻEiki, pea melino ai ʻa māmani. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki e malanga fakamafola ʻo e houa ni, ko hono 437 ʻo e himi. 437. Te u lau atu pē veesi ʻuluaki, pea mou kātaki ʻo hiva hokohoko mai e veesi ua mo hono fakaʻosi. ʻA e angahala he mamaʻo, nofo hamumu noa. Neongo pē ho maumau lao, ʻe ngalo pē kotoa. Foki mai, foki mai. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.